Сайре дика хийла шун, мехкахой, керда хоамаш да шун теркамга. Выпуск дӀайолалуш лоацца довзийт лоархӀаме дола кердадараш. Республике каста хьайийллача аргӀанарча берий фусамо аьттув бергба ишколе даха ха йоацача берий цӀеношка аргӀа лоацъе. СПИД оалача лазара духьале еш ерригача Россе санна акцеш я вай республике дӀахьош. Шоай дегӀа могашал зувш хилар тахан телерадиокомпане болхлой. Къона говзанчий. Цу хьакъехьа дӀайихьача чемпионате котвоаяьккхай Къулбаседа Кавказски доагор-энергетически колледжа студенташ. Ишколе даха ха йоацача берашта лаьрхӀа керда фусам хьалъяра болх боараме дӀабодаш ба Наьсар-Керте. Сбербанка рузкъах хьалъеш я 80 бера лаьрхӀа йола из гӀишло. Проекто гойтачох спортивни зал, бассейн, иштта ловзара майда хургья цига. ХӀаьта май бутт болаш гӀишло эксплуатаце дӀалургхилар белгалдаьккхар къахьегамхоша шоаш. Цигара белхаш хӀанз мича кхаьчад дувц Котанаькъан Маринас. Укх гӀишлон участке къахьегаш 40 гаргга болхло ва. ХӀаране ший-ший декхараш да, цхьаццабараш коа плитка Ӏоюллаш боахк, шоллагӀбараш гӀишлон материалаш Ӏодоахаш боахк. Вож мел йола тоабаш объекта чухьа нах къахьегаш я, уж ба маляраш, шпаклёвщикаш, иштта кхы дӀахо. Иштта укхаза пенаш, сурташ дехкаш суртанча ва. Из бехктокхаме гӀулакх тӀадиллад Эсмарзнаькъан Азайна. ЗӀамига йолча хана денз цу балхаца чам болаш я из, хӀаьта 18 шу даьнначул тӀехьагӀа исбахьален школе хьехе ха из. Укх даькъ тӀара болх Ӏаламате дукха вала везаш бале а, сурташ дехкаш хоза хет Азайна. Масала, ер сурт шоллагӀча этажа коридор хозъеш хургда. ХӀара бера а воккхагӀчун а бовзаш болча «Золушка» яхача фаьлган сюжет да укх тӀа белгалдаьккхар. Укх сурта тӀа цо дукха къахьийгад. ХӀанз со ер разукрашивать еш йола. Ер волна хьаяьй укх цӀа хьалха, шпаклёвкаца. ХӀанз ер закрашивать еш йола со. Цхьа итт-ийс иштта дар са. ЦӀа хьалха карандашца рисунок хьаде деза, тӀаккха юха краскашца закрасить де деза. Азайца укхаза къахьегаш ба цун цӀен-да а, йиша а, цар Ӏаламате дукха новкъостал ду цун кхоачам боацараш юстара доахаш. Азас яхачох, ер лоаман сурт берий беша хьалхара этаж хозъеш хургда. Иштта цхьаькха цхьа сюжет дисад «Колобок» яхача фаьлга чура. Ловзаре, салаӀаре комнаташка мебелаш хьагулъеш боахк цхьацца бола болхлой, иштта берий беша хӀама даа моттиг а, бес-бесара коридораш а я. Массанахьа йоагӀаш йола техника латт, берашта мел эшаргдолча хӀаман Ӏалашо яьй укхаза, кхыметтел бассейн а ба. Цун пенаш те, лаьтта кафель Ӏотехай, хӀаьта ший бассейн бес-бесарча мозаикаца кийчбаьб. Керттера болх чакхбаьннаб ер берий беша хьалъе йолаяь дӀадахача шера баьсте, из 80 бера лаьрхӀа я. ШоллагӀа этаж хьона, юххьанца йисте яьнна латташ я. ХӀанз хьалхарча, первый этаж кхаьча боахк уж, лакхера Ӏоболабенна Ӏоарабовлаш латт. ТӀаккха цига хьона цар еш латтар малярка я, перила яхаш, лагӀаш тӀа хьалводаш вола перила я, хӀанз ер тахан йисте йолаш я из. ТӀаккха ер арара моттиг я, укхаза благоустройство яр я, плитка Ӏотохар я, никъ балар я, карт йоттар я, наӀар тӀа тоаяр я. Эггара тӀехьа бакъар бебба болх мала ба, укхаза арара бераш ловзам, сакъердаме йолаш йола моттиг, из хьакийчъяь оттаяр. Наьсаре ер бархӀлагӀа паччахьалкхен берий беша я, гӀалас Сбербанка совгӀата еш я ер. Цо аьттув лургба электронни аргӀаца хьал массехк аттача даккха. ХӀаьта берий беша аргӀа латташ 6000 бер да. Ер объект эксплуатаце дӀалургья май бутт боаллашше, хӀаьта республика ди дездеча дийнахьа из торжественни хьале хьайийлларгья. Котанаькъан Марина, Мержой Майрбик, «Керда хоамаш». СПИД оалача лазара духьале яр дагахьа ерригача Россе дӀахьош йолча акцена юстара яьнна яц вай регион. Цу лазара профилактика мишта е еза нахага дӀахайтари, иштта ший дегӀа могашала хӀаране терко яри да из акци дӀайихьар керттера бахьан. Геттара аьттув болаш да цу гӀулакха нах балхара тӀера бала безаш ца хилар. ХӀаьта тахан тха телерадиокомпане из акци дӀа мишта дехар дувц тха корреспондента. Цунах кхера везац, бакъда хӀаравар ха декхарийла ва, ВИЧ сага организме дукхача шерашка даха йиш йолаш да гуча ца доалаш. ХӀанзарча молхаша из процесс соцае тарлу, бакъда уж мел йиш я ховш долаш бокъонца дола диагноз ха деза. Астрахане, Оренбурге, Москве, Ростове, ерригача мехка дӀахьош я «Стоп ВИЧ СПИД» цӀи йола акци. Лораш мах боацаш анализаш хьаэцарца цхьана бовзийт тӀехьарча 10 шера СПИД юхатохара баь болх. Тахан эггара чӀоагӀа тхона хилча бакъахьа хетар фуд, наха я лазар фуд хар, е дӀа мишта даржа вайна юкъе, фу дича цамогаш хургва, фу ца дича, фу де деза цамогаш хургвоацаш. Вай дукхагӀа мел дувц наха ховргда ер фуд. Вайна массанена ма моттий, сона хургдац ер лазар, со дика ва, дӀа моча сага мара хулаш дацар аьнна. Из нийса дац. Тахан вай ер дувц, ца дувце, тахан вай ер фуд ца хой, лазар даггара дӀадаржаш латт. Сага дегӀаца СПИД дале а, из цу сахьте гучадалар дог даха дезац. ХӀана аьлча СПИДа вирус 10 совгӀа шера ях цхьаккха белгалонаш йоацаш. ХӀаьта из лазар дий тохкаш цӀий дӀачудала деза. Массанена дӀачудалча бакъахьа хет сона, хотя бы шера цкъа мукъа дӀачудалча, ший здоровье хьежача, проверка йича, фу да, мала да. Кхераме, опасный ма дий вайна хьажа, делаш дехьа-сехьа дукха лазараш да ма йоахий. Дика хет сона акци йолаш, массанена дӀачудалча бакъахьа хет сона ер. Нах балха болча метте хьабоагӀа говзанчаш, цудухьа сотрудникаш хала хилац 5 минот ха сов яьккха цӀий дӀачудала. ХӀаьта анализ гойтам шоллагӀча дийнахьа хьадайтаргда, уж анонимни хургда. Тха телерадиокомпане йоккха коллектив хилар акце дакъа лоацаш. Журналисташ санна цӀий дӀачулуш ба административни даькъера болхлой а. Хьулхой Руслан ва анализ дӀачулучарна юкъе. Кадрай отдела говзанча ца хайча хьанна ховргда унахцӀенон йоккха терко е езарг. Ер тахан, ер дакъа лацар, укх вай беча балха, из хӀара саго де дезаш хӀама да, хӀана аьлча ер дерригача дунен хӀама да ер, тахан каралаца дезаш. Нах лорабе безаш, цу лазарах лоравала везаш. Из дакъа лаца мел кхо со. Еррига российски акци укх тесса чакхваларах тӀахьех. Цун керттера декхар да вай республика бахархошта цу лазарах бола хоам бовзийтар. ЧӀоагӀа во лазар да, кхераме лазар да. Тахан цхьаккха тайпара молхаш яц из лазар дӀадоаккхаргдолаш. Единственное, высокоактивная терапия оал цох. КӀезига-дукха цар вахар, цар лелар атта хургдолаш, оппортунистические инфекции, туберкулёз, токсоплазма, пневмония, пневмоцистная, дукха лазараш присоединяться ду тха унахошта, тӀаккха царех дукха ба уж, геттара дукха онкология я. Карарча хана ерригача Россе ВИЧ яха лазар гучадаьнна учёте латта миллион совгӀа саг ва. Вай республике из таьрахь массехк лохагӀа да, цунца цхьана вай мехка населени кӀезига я. Цудухьа хӀара сага вахара унахцӀено а боккха лоархӀам болаш я вай йоккха йоацача республика. Султыгнаькъан Хьава, Албошнаькъан Руслан, Мержой Рамзан, «Керда хоамаш». Керда дешара шу дӀадолалуш, дешарахи Ӏилмахи йолча министерствос республике масса йолча ишколашка книжкаш Ӏалашдергдолаш да пхелагӀча классера 11-гӀча классе кхаччалца болча дешархошта. Цу хьакъехьа дӀадахача шера сентябрь бетта «Просвещение» цӀи йолча издательстваца барт баьбар республика правительствос. Цул совгӀа дешархошта санна хьехархошта а тоам беш да республике мел йолча ишколашкара дешара литература цхьан авторах латтаргхилар. Из деррига а ма дарра довзийт Мержой Фаридас. Керда дешара шу дуллалуча хана даьшта-ноаношта хьалхашка берашта книжкаш мичара дахьаргда хьогӀ яха хаттар отт. ХӀаьта мах боаца школе хьалуш дола учебникаш духхьал цхьоалагӀча, чиълагӀча классашта лаьрхӀа мара дац. ХӀаьта диълагӀча классал доккхагӀа долча берашта бизза мах дӀа а бенна эца дезаш хулаш. ХӀара книжках 45 тума дегӀ, тӀаккха эца дезар масех учебник хилча, цхьан цӀагӀара кхо-виъ школьник хилча, из доккха зе да. ХӀаьта укх шера деррига книжкаш мах боаца школера хьалургда яхача хӀамо Ӏаламате дог гӀоздаьккхар дай-ноаной. ХӀанз укх шера чӀоагӀа дика кхаъ хиннаб тхона. Массадола книжкаш с 5 по 11 класс. Массадолча берашта книжкаш вӀаштӀехьадоахаргда аьнна. Из чӀоагӀа кхаъ ба родителашта ба, тхона ба, хӀана аьлча хала боахкаш дукха нах ба. Иштта дешаш чӀоагӀа раьза ба дешархой, цул совгӀа хӀанз республике ерригача школашка леладеча книжкай цхьатарра автораш хургба. ДӀадахача шера книжкаш эца дезаш хиннадар тха. ХӀаьта шера хьалургда аьнна тхона уж, чӀоагӀа дика хургдар цхьан автора уж дерригаш хинналаре. Бакъдар аьлча, сона цхьан автора книжка хилча дика хет, хӀана аьлча разный автораш книжкаш хинначул тӀехьагӀа учителяшта, тхона хьехархошта, дешархошта дац, хӀана аьлча тхона темаш лаха езаш хул. ТӀаккха цхьан автора книжка хилча дика хет тхона, бакъахьа хет тхона дешархошта. Укх шера книжка эца езий, эца езац аьнна, хьехархошца иштта къамаьл хиннадац тха. Наьсаре кхоалагӀча школа укх шера мах боацаш книжкаш хьалургдолга хацар. Хетаргахьа, школа директора цох болх хоам баь бацар хьехархочунга. ХӀаьта тӀехьарчо ший аргӀа даьша-ноаноша дӀаеннаяр книжкай авторашта бола список. Родительский собрани, сога саго хьавена укхаза аьннадац, школе шоана учебникаш хургда аьнна. Кхы тӀехьа хургдий хац сона, кхы а дий, кхы цхьа кӀира ма дий вайна. Аз аьннад, учебникаш эца деза аьнна. Малоимущий список я са сай, уж эца вӀаштӀехьадоацаш бараш бий. Царна тха школе долаш дола учебникаш дӀалургда аьнна, аьннад аз. Халхара шерашка даьд аз. Дешархоша бакъдар шоай даьшта-ноаношта тӀадоагӀача шера малагӀа книжкаш эца деза хов аьнна. Ца уж тхона библиотекера хьалора. Да, родной язык, родная литература библиотекера хьалургда аьннадар тхона. Вожаш тхоай сами, тхоай приобрести де деза тха, эца деза. Эца дезаш дола книжкаш тӀа список хьаеннай тхона, цхьацца книжкаш библиотекера хьалургда аьнна. Родной язык, родная литература. Список хьаеннай? ЦӀагӀа дӀаеннай мамаг. Дешареи Ӏилмаи министерство йоах, укх шера еррига школаш мах боацаш книжкаш Ӏалашъе лерхӀ шоай. ХӀаьта карарча хана цу гӀулакха лаьрхӀа учебникаш эцара болх ба дӀахьош. Подготовлены перечень. Федеральни перечня чу тӀатайжа я вай учебникай перечень а. Из вай дешара, Ӏилман министерство дӀачӀоагӀъяьй 2015-ча шера 21-ча мае. Республика Ӏаьдало чӀоагӀа къахьег вай берашта керда дешара шера мах боацаш книжкаш хургдолаш. ПхелагӀча классашкара 11-ча кхаччалца учебникаш хьачуэца лаьрхӀ оаха. Наши дети. Укх шера учебникаш мах боацаш хьалуре дукхача дезала бюджет масех мукъа хила мегар. ХӀаьта хӀанз цох дувца хьалха да, хӀана аьлча мах боацача книжках дар ца хозаш дукха школаш я вай мехка. Мержой Фарида, ТӀумнаькъан Светлана, Мержой Майрбек, «Керда хоамаш». Профессиональни говзал белгалйоаккхаш дӀайихьача чемпионата региональни этапе хьалхарий, шоллагӀий моттигаш яьхай Къубасетта Кавказерча доагор-энергетически колледжа студенташ. Уж ба Мамилганаькъан Мухьмади, Йовлой Малсаги. ХӀаьта хӀанз царна хьалхашка латта декхар да 23-ча мае Москве дӀахьоргйолча къаман этапе шоай поалхам тӀехдика дӀагойтар. Къона говзанчаш шоаш деша багӀача фусаме мишта ийцар дувц Пхьугой Мадинас. Регионашта юкъерча СКФО «Къона профессионалаш» яхача хоржама чемпионате котало яьккхараш шоай колледжа къаман халхарца безбаь тӀаийцар. Къона говзанчаш сийлен грамоташца, совгӀаташца белгалбаьхар. Шоашта тайпара терко ергья аьнна кагирхошта вӀалла а дагадацар. Мы решили орлу подарить орла. Массайтта бетта яьча тренировкаши практически, теоретически къахьегаро ший чаккхе йир. Къилбаседа Кавказа доагор-энергетически колледжа студентий аьттув баьлар шоай дешара заведени цӀи дӀайовзийта. Конкурсе цар хьалхарий, шоллагӀий моттигаш яьхар. Хоамий отделене студент волча Мамилганаькъан Мухьмада WorldSkills яхача чемпионате котваларо аьттув баьлар ший професси харжа. Сайта разработки, цар дизайни, графики, компьютера дика йовзар бахьан долаш, зӀамигача сага таро хургья лакхерча класса программиста диплом хьаэца, инновационни технологий даькъе ший моттиг хьалаца. Дешархой уж деррига уж массадола хӀама цу тӀатӀадувцаш латт. Учителаш, журналаш деррига уж интернета чу, компьютерца царца да вай. ХӀаьта хӀанз дешара тӀехьа нах тӀадаьнна хет сайна, тӀехьа мичахьа хуле компьютерца цхьа хӀама де дезаш хуле, тӀехьа интернетаца хӀама де дезаш хуле, дешара сайна нах тӀадолаш санна хет сона. Хоамий технологий отделене Ӏуйртарча хьаракех саг кхетаргвац, бакъда из сайт вӀашагӀйоалара форум я. Ший хьехархочунца цхьана Мамилганаькъан Мухьмада хьалхарча курса студенташта дӀахьех интернет-проект мишта кийчъе еза. Хургболча программисташа хӀанзчул тӀехьа Мухьмадагара масал ийдергда. Иштта электромонтажни даькъе бола кхетам хьахьокхаш ва Йовлой Малсаг а. Цунна аьттув баьлар регионашта юкъерча хоржама чемпионате ший говзалца белгалвала. Хьай болх бе дӀаволале сначала хьажа веза хьай хьаденна белхах, фуд хьажа цу тӀа нийса хьаде хьажа веза. Нагахьа санна нийсвенна иштта харца саргаш Ӏовашалургдой, иштта яга йоагаргья иштта прибор хӀама. ТӀаккха полностью аннулировать ю цар. Лакха технологеш йола бӀаьшера ер хилар тара, тахан кагирхоша экономисташ а, юристаш а хила гӀерт. ХӀаьта экономически кризис хилара а, цул совгӀа вай республике хӀара дийнахьа социальни объекташ совйоалаш латтара а, масала, сварщик е слесарь говзал хьаийцача новкъа дацар. Тахан рабочи професси, ший кулгашца, ший кертаца болх беш вола саг юристал, экономистал чӀоагӀа пайда эца йиш йолаш ва. Тахан электромонтажник професси Ӏомаяь саг вагӀа, дий хьона, ший цӀа кхаба, рузкъа даккха йиш йолаш ва. Ший нагахьа санна высшее образование из параллельно, заочно деша этта дӀагӀо йиш я дешаш, болх беш. Тахан Ӏохайна ваха йиш яц, болх бац яхаш. Болх ба, но болх малагӀа ба? Токарь ба, сварщик ба, электромонтажник ба. Ала деза, керда дешара шу дӀадоладарца доагор-энергетически колледжа студентий зӀамигача кабинеташта меттел йоккха сийрда корпусаш хургья. Цу даькъ тӀара гӀишлон балхаш саца цхьа ди дац. Дешара заведене аьттув хургба тӀехьа тӀайоагӀача хана масех дукха студенташ тӀаэца. ХӀаьта карарча хана регионашта юкъера чемпионате котало яьккхараш 23-ча мае Москве дӀахьоргйолча аргӀанарча WorldSkills кийчъе йиш ба. Пхьугой Мадина, Гойгнаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». Магас шахьар майра йовзаргйолаш лакхера го аьттув хургболаш йола тур дӀайолаяьй республика туризма йолча комитето. Цу маршрута юкъе доагӀа 100 метр лакха йолча БартгӀала далари, Аланой коа ӀаӀрашта далари, Наьсар-Керте дагалоацама сийлега масса йола меӀинг зери. Тахан хьалхара тур дӀахьош, цу масса йолча моттигашка духхьашха чакхбаьннчарца къамаьл хилар Могушнаькъан Залинай. Дукха ха йоацаш БартгӀала дӀакъайла лаьтта яле, карарча хана из туристашта лаьрхӀа хьайийллай, бакъда царца экскурсовод ца хилча валац. 100 метр лакха йолча гӀала тӀа хьалтӀавалар чӀоагӀа лоархӀаме да «Магас — малха шахьар» яхача тура. ГӀала тӀа хьалтӀабаьлча, Магаса шахьара сурт ма дарра бӀаргагу лакхера, укхазара из кизгах хила тарлу, туристаш юххьанца цу тӀа хьалтӀабовла лоархӀабац. Ма чӀоагӀа хоза даь хӀама да ер, ма дика дагадеха хӀама да ер. Ер Магас гура меттел ер, еррига республике бӀаргагуш. Малхажа шахьаре гӀолла экскурси укх шера мара йолаяьяц. Республика комитетах йолча туризма хӀара кӀира 20 турист латт тоаба вӀашагӀйолла. Туре дакъа лаца аьттув ба хӀаране, бакъда хьалхе дӀаязбайта веза. Организатораш, гидий, транспорте хьахоажарга туристашта лаьрхӀа. Экскурсех дакъа лаца йиш йолаш ба вай культура, вай истори дукха тахка ха безам мел бар. Вай керта хьалъяь вай гӀала, Магас йола барт гӀала, ци из мишта яьй, цун истори йовза, вай Магас шахьар йовза безам мел бар укхаза дакъа лаца йиш йолаш ва. Магас — Малхажа шахьар яхача тура маршрут иштта Алански коа гӀолла чакхйоал. Цар белгалдоах къоанача гӀала шера истори. Из арка бӀаргаяйнай ала йиш йолаш вар хӀаравар ва, бакъда цу тӀа хьалтӀаваьнна хиларца доаккхал де йиш йолаш нагахьа саг мара вац. Магасера баьнначул тӀехьагӀа туристий таро хилар дагалоаца мий сийлен мемориале латтача сийленгашта хьажа. Вай бахархошта юкъе ер моттиг цӀихеза яле, царна юкъе укхаза ца хулаш дукха нах ба. Хоза яхаш йолча мемориале в первый раз енай со, экскурси чӀоагӀа хоза хийтар сона, эггара чӀоагӀа сона хоза хийтар памятник яр Дикой конной дивизии. Ала деза, туристически комитета аьттув лу лоацача юкъа ший республика истори дикагӀа йовза. Могашнаькъан Залина, Дидигнаькъан Мухьмад, «Керда хоамаш». Спортацара шоай къахьегам кӀоаргбеш бола кагирхой хӀара денна вай республике совбувлаш хиларах, спорт фусамаш хьагуллуча наха цатоаш а, иштта кхаь аргӀагӀа бекъалуш тренировкаш дӀакхахьа езаш хул. Укх наькъа Наьсарерча номер 3 йолча ишколе хьайийллай вӀашагӀъеннача латарах йола керда спорт фусам. Кагирхой низ-цӀомал совъяккхарах цох малагӀа пайда хургба дувц Султыгнаькъан Хьавас. Миксфайти, панкратиони, самбои, грэпплинги яхаш дола спорт тайпашцара безам совбаларца, из спорт карайоалае безам болаш вай республике йизза залаш нах вӀашагӀбетта болабелар. Из бахьан долаш мехкдаьга дехар хилар миксфайтераш кийчбара Наьсарерча школе моттиг белгалъяккха аьнна. Директоратом школы, спецсоветом школы. Школа директораца, педсоветаца, иштта дешара министерствоца къамаьл даьчул тӀехьагӀа оаха хоадам бар укх спортивни зале фог хьаела. Тхона лов вай кхувш йола тӀехье спортивни хилар. Понравилось, родители поддержали. ХӀаьта белгалъяьккха зал селлара йоккха яц. Цудухьа цох дукха функцеш йола спортивни мини-центр оал. Карарча хана кийчо яра база тара яц из, цу чу кӀувс тӀехьа алац, бакъда спонсорий гӀонца укхаза хувцамаш де лерхӀ. Аз укхаза зале иштта планаш яр тха маташ Ӏайола, татамеш. Татамеш тӀаккха пенаш дола бушаш Ӏайехка. Укхаза цхьа кӀезига тяжёлая атлетика, функционалка, бога долаш, укхаза цхьа кӀезига уголок хьайига йолаш. Иштта лаьрхӀа да тхона, нагахьа санна тхона спонсор кура воагӀа. Паччахьа бакъдар аьлча, новкъостал дергда аьнна. БӀархой Ахьмад карарча хана ший вахаре кертерча яхьашта кийчо еш ва. Самбох йола Россе чемпионате дакъа лоацаш ва из. Цудухьа ер зал хьайийллара чӀоагӀа раьза ва зӀамсаг. ХӀана аьлча хӀанзчул тӀехьагӀа Пхьилекъонгий-Юртеи Наьсареи тренировкаш е аьттув хургба цунна. ХӀанз соревнованеш хьаеш ма йий из. ХӀанз кхы хила еза соревнованеш вай, дӀа хьаяьлча дика болх ба ер хьаяр, как бы. Тхона плюс я ер массанена кагий наха иштта хьаде хӀама. И хӀанз хила еза чемпионат России я ноябре, Дала аьнна дале. Цу чемпионат России готовиться деш да. Кертерча зала Пхьилекъонгий-Юрта я. Бакъда республика тайп-тайпарча юрташкареи шахьарашкареи дукха нах хьаухаш хилара, цигарча занятеш масех смена хулар. Спорткомплекс зӀамига еце а, кхаь даькъа юкъа я. Боксаи, каратэхи, иштта кхы дӀахо а. Бакъда из кагирхой гӀадбугаш да, хӀана аьлча цо тешал ду вай республике спорт дегӀайоагӀаш хилара. ЧӀоагӀа раьза да тхо укх зала, ер кӀезига йоккха хилча дика яр, но ер хьайийллара тхо гӀулакх дара тхо Даьла раьза хилва президента, ер моттиг чӀоагӀа хоза я, дика я, тхона бӀаргагу уже развитие йолга бӀаргагу тхона. И со временем кхы а чӀоагӀа развиваться деш, кхы а цхьацца моттигаш хьайийлларгья. Зале хӀанз диъ тренер белгалваьккхав. БоккхагӀчарна санна берашта а грэпплинг хьехаш хургва из. Султыгнаькъан Джамалейла бӀаргабайнаб ший дешархой. Цунна хетачох, царех бокъонца бола спортсменаш хургба. Кандидат мастера спорта ва со по боевому самбо. Ну, аз укх чу хьехаргьяр, Дала аьнна дале, грэпплинге. Бераш иштта дайна сона чӀоагӀа, дика бераш да. Тренировкаш яьй царна. Дала аьнна дале, хӀаьта шоай иштта чемпионаш иштта хул. Керда зал лоацача юкъа болх бе дӀайолае лезаш я, хӀаьта ер хьалхленай чемпионатай хилара тара спортивни ши лагерь йоккха оттаду еш хургья. Султыгнаькъан Хьава, Хамхой Салим, Гойгнаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». Хьамсара мехкахой, керда хоамий выпуск цу тӀа чакхйоал. Шоана баркал ладувгӀарах, маьрша дахалда шо.